Azul, Mass Meḥmud At Mɛemmer. Merḥba bik, ɛeslama-k a Saɛid. Mon ami. Aḥbib-iw n temẓi, aḥbib-iw i d-neddukkel deg uselmed. Ad ak-iniɣ ansuf yis-k la chaîne YouTube Saɛid n Tirwal. Merci Saïd, merci pour l'invitation. Meḥmud, nekk ẓriɣ yeččur wallaɣ-ik. Akka, nugem-d ayen umi tezmer tqerruyt-nneɣ ad t-id-tagem. Ass-agi ad Ur nezmir ara nbibb tirint umi ur nezmir ara. Ass-agi ad d-nemmeslay cwiṭ n wayen d-tugmeḍ, bien sûr. Amin. Akken ad agmen sɣur-k wiyaḍ-nnin, imecṭaḥ akken-nneɣ. Ouais. Ad k-seqsiɣ. Bla ccek tesleḍ s Ccix Muḥend Ulḥusin. Ad t-yerḥem Rebbi. Personnellement, que je considère le sauveur de la Grande Kabylie du génocide de 1871, avec sa sagesse. Ad t-yerḥem Rebbi. S tmussni. C'est notre fierté. Irḥem-ik s teɣzi n tudert. Amin. Bla ccek, puisque d akka, d la sagesse, tamussni n teqbaylit. Ad d-nemmeslay ass-agi fell-as. Ad aɣ-d-tawiḍ acu akka i tessneḍ fell-as. Oui, Ccix Muḥend d agerruj yettwassen. Mačči d ayen ad neḥku fell-as di dqiqa neɣ d yiwet, même des livres yeǧǧa-t Ccix Muḥend Ulḥusin. Nekk ad refdeɣ kan sin iɛeqqayen n wayen i d-ugmeɣ seg-s. Ḥennan-ak si teqsiḍin n Ccix Muḥend Ulḥusin, la sagesse, yexdem lwaɛda, yerḍ-d leḥbab seg waṭas n tudrin. Umbeɛd, yessekcem-iten akk ur texxamin, mkul taxxamt yeččur-itt. Tella yiwet n texxamt, yejmeɛ deg-s imeddukal-is. Umbeɛd yeqqim yesserbay i lberrani. Serbi, serbi, serbi. Asmi d-yuɣal s imeddukal-is, ad as-iqqar: "Ma teččam terwam?" As-qqaren: "Aɣ a ccix, waqila tewwiḍ-aɣ-d akken ad ɣ-teǧǧeḍ i laẓ. Aql-ik nwala akka tesserbayeḍ, nekkni ur ɣ-tefkiḍ ara." As-iqqar: "Dayen, semmḥet-iyi, ma lberrani akka, deg wacḥal yid-wen i tellam?" As-qqaren: "A ccix, aql-aɣ di 11." As-iqqar: "D'accord, tura ad d-uɣaleɣ." Iruḥ mbeɛd daɣen yesserbay i wiyaḍ. Ruḥ, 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 ruḥ. Mbeɛd daɣen yuɣal-d ɣur-sen, as-iqqar: "Teččam?" As-qqaren: "Annaɣ a ccix, waqila tmesxer fell-aneɣ. Neɣ tura nemmet si laẓ, neɣ tura neǧǧ ad neffeɣ ar kulli." As-iqqar: "Ala wellah, smektit-iyi-d kan deg wacḥal yid-wen i tellam." As-qqaren: "Aql-aɣ di 11." Yiwen si leḥbab-nni yeqqimen dinna immekta-d, as-iqqar: "Semḥ-aɣ a ccix, nekkni aql-aɣ di 11, kečč d wis 12." Imuqel-iten Ccix Muḥend Ulḥusin, ad t-yerḥem Rebbi, as-iqqar: "Ɛahdeɣ Rebbi, ar win ur d-neḥsib ma ḥesbeɣ-t." Yaɛfu Rebbi, yaɛfu lwaldin-ik. Taqsiṭ nniḍen, Ccix Muḥend Ulḥusin, iruḥ yiwen, qqaren-d yiwen n Tqicurt, n dagi, n At Wasif. I wid akk ur nessin ara Taqicurt, d yiwet si tudrin i d-izgan di Lɛerc Awasif, attan gar Zaknun d Tqiḍuṭ. Voilà. Iruḥ dinna, iruḥ ɣur-s, ad t-id-iẓur. Iwala-t Ccix Muḥend Ulḥusin, udem-is yetti, yeḥzen, yetqelleq, yesteqsa-t ccix. As-iqqar: "Acu k-yuɣen akka Mḥemmed, atan udem-ik ur d-iyi-yeɛǧib ara." As-iqqar urgaz-agi: "Annaɣ a ccix, nɣan-aɣ yizan." Imuqel-it akka ccix. As-iqqar: "A Mḥemmed a gma, widen ur llin d izan, widen d lbizan, ad kečč i ixuṣ lmizan." Izan, ay atmaten, iqsed-d yes listiɛmar n Fransa. Tanemmirt-ik a Meḥmud, tanemmirt s tussda. Awal, awal, awal i t-yettarran d awal. Ad ten-irḥem Rebbi. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ar tikkelt nniḍen. Amin.